Mál einhver 6 ára drengs sem gleymdist í rútu klukkustundum saman nú til skoðunar hjá lögreglu. Starfsfólk frístundaheimilis fyrir börn með sérþarfir gerði mistök og foreldrarnir þora ekki lengur að senda son sinn þangað. Margdæmdur ofbeldismaður hefur verið ákærður fyrir að koma barnsmóður sinni ekki til hjálpar þegar hún lést úr ofneyslu fíkniefna. Stór átaki gegn fíkniefnaneyslu ungmenna var hrint úr vör í dag. Fellibylurinn Dorian hefur náð efsta stigi og gengur nú yfir Bahamaeyjar. Íbúi þar segist kvíða næstu klukkustundum. Bylurinn sé mun kröftugri en aðrir sem hann hafi upplifað. 250 þjóðarleiðtogar komu saman í Póllandi í dag til að minnast þess að 80 ár eru frá byrjun seinni heimsstyrjaldarinnar. Forseti Póllands notaði tækifærið og varaði við heimsvaldatilburðum í Evrópu. Járn úr íslensku mýrarauða búið til í fyrsta sinn í 1000 ár á járngerðarhátíð á Eiríksstöðum í Haukadal. Gestum og gangandi biðst að taka þátt í járngerðinni sem og öðru víkingahandverki. Komið sæl. Foreldrar 6 ára drengs með einhverfu sem var læstur í rútu í marga klukkutíma vegna mistaka hjá frístundaheimili Reykjavíkurborgar segja að starfsfólki hefði átt að vera ljóst að drengurinn væri týndur. Verkferlum hjá frístundaheimilum hefur verið breytt. Málið á borði lögreglu. Mikolai 6 ára drengur með einhverfu. Hann byrjaði í fyrsta bekk í Klettaskóla á mánudag og í dagvistun í frístundaheimilinu Guluhlíð eftir skóla. Þegar móðir hans kom að sækja hann í Guluhlíð á fimmtudaginn var Mikolai hvergi að finna. Og núna klukkan 5 og barn búin skóla 1:30. Hver er barninni? Foreldrarnir hringdu sjálfir á lögregluna. Eftir það bil hálftíma leit fannst Mikolai litli læsturinn í rútu á bílaplani í Kópavogi, en rútufélagi Teitur Jónasson annast akstur með nemendur milli skóla og frístundar. Það eru einungis 350 metrar frá Klettaskóla hingað að Guluhlíð eða 1 mínútu akstur. Ferðalagið var þó mun lengra fyrir Mikolai á fimmtudag. Hann sat í rútinni í rúmar 3 klukkustundir. Mikolai fékk hvorki vopn þurrt allan tíman og gat enga björg sér veitt. Hann getur einungis tjáð sig með takmörkuðum hætti og hefur ekki getað sagt frá því sem gerðist þennan dag. Foreldrarnir treysta sér ekki til að senda Mikolai aftur á Guluhlíð. Við varum að velja þessi skóli og þessa frístundi til að við heldum að getum treysta fyrir. Hann í allan daginn í góða hendur, en strax dagur nummer 4 og gerist þetta. En það sem að gerðist þarna var það, var starfsmaður sem fór ekki eftir öllu verklagi okkar eins og við varum búin að leggja upp með og það sem orsakaði það í raun og veru að barnið að uppgötvast ekki að barnið sé ekki starfi hjá okkur fyrir en í lok dags. Mikael gefur lítið fyrir þær útskýringar að einum starfsmanni séu að kenna. Yfirmönnum og öðrum starfsmönnum hafi átt að vera ljóst að drengurinn væri týndur. Eftir þetta hefur verið farið yfir allt verklag Guluhlíðar. Nú það á höndum minnst 4 mismunandi aðila að ganga úr skugga að nemendur skili sér á réttan stað. Þetta á ekki að geta gerst, þetta má ekki gerast og þess vegna erum við alltaf búin að fara í gegnum allt þetta verklag. Málið nú á borði lögreglunar, meðal annars til athugunar hvert var ekið með drenginn og hvort hann hafi verið kyrrt í bílnum allan tíman. Okkur bara langar til að ekki gerist það aftur og ekki með okkar bara fyrir alla fjölskyldu sem að treysti frístundu heimili til að sækja krakkar eftir skólanum. Gefin hefur út ákæru á hendur margdæmdum ofbeldismanni fyrir að koma barnsmóður sinni ekki til bjargar þegar hún lést úr ofneyslu fíkniefna í fyrra. Konan sem var á fertugsaldri lést í janúar í fyrra. Hún lét eftir sig 4 börn. Föður 3 barnanna var leitað allan næsta dag og hann loks handtekinn þegar hann kom í leitirnar. Nú hefur verið gefin út ákæra á hendur honum fyrir brot gegn 221. málsgrein hegningarlaga sem kveður á að það varði alltaf 2 ára fangelsi að koma mannesku í lífsháska ekki til hjálpar. Eftir því sem fréttastofa kemst næst hafa menn aðeins 2 áður verið ákærðir og dæmdir fyrir að hjálpa ekki mannesku í lífshættu vegna ofneyslu, fyrst 2004 og síðan 2012. Í bæði skiptin létust ungar konur og mennirnir hlutu 18 og 10 mánaða fangelsisdóma. Maðurinn sem nú ákærður hefur hlotið á annan tug refsidóma, aðallega fyrir ofbeldi og fíkniefnamisferli. Hann hefur einnig hlotið dóm fyrir að hvetja stúlku undir lögaldri til fíkniefnaneyslu.
Og þessu tengt því að öllum kirkjuklukkum landsins verður hringt samtímis klukkan kortur yfir sjö í fyrramálið til þess að hvetja landsmenn til þess að vakna til vitundar vímuefnaneyslu ungmenna. Ágóða átaksins á allra vörum verður á þessu sinni varið til forvarnastarfs í grunnskólum. Einar Darri Óskarsson lést í maí fyrra eftir neyslu róandi lyfja. Hann var aðeins 18 ára. Eftir að hann lést stofnuðu fjölskylda hans og vinir minningarsjóðin Eitt líf sem hefur unnið að forvörnum í grunnskólum landsins. Í dag var þjóðarátakinu á allra vörum hleypt af stokkunum í níunda skipti og leið tilkynnt að Eitt líf fengi allan ágóðan af frjálsum framlögum og sölu á sérstökum varasettum í átakinu. Þetta munu þetta bara klárlega breyta öllu hjá okkur og framhaldi okkar forvarnavinnu sem við erum með. Við erum svona að fara inn í grunnskóla og nú getum við haldið áfram, alveg ötul. Á meðal þeirra sem styðja við bakið á verkefninu eru lögreglun á höfuðborgarsvæðinu, menntamálaráðuneytið, embætti landlæknis og íslenska þjóðkirkjan. Hver verður aðkoma kirkjunar að þessu verkefni? Það verður til dæmis það fyrir utan að vekja athygli á þessu að hringja kirkjuklukkum landsins klukkan 7:15 í fyrramálið undir kjörorðinu vaknaðu. Á kynningarfundi átaksins í Hallgrímskirkju í dag var frumsýnd ný auglýsing undir kjörorðinu vaknaðu. Ég ætla mér. Gunni, vakna. Erum að sjá mörg alvarleg mál og þetta snertir mjög margar fjölskyldur. Og það einhvern veginn virðist vera alveg sama hvað tollur og lögregla gerir. Við erum að taka framleiðslumál, við erum að taka innflutningsmál og það verið að leggja mikinn kraft í starfið. En það bara mjög mikið framboð og samfélagið allt þarf að taka á þessari eftirspurn. Það sem við erum að gera, við erum auðvitað að vekja máls á þessu í skólum landsins og kennarar skipta þar auðvitað gríðarlega miklu máli, þeir eru auðvitað í mikilvægasta starfinu og þannig að ég að taka þátt í þessu meðal annars vegna þess. Við vitum að 11% krakka í 10. bekk hafa prófað róandi lyf sem var ekki ávísað á þau sjálf og 1,5% örvandi lyf. Og þau halda oft að þessi lyf séu saklausari heldur en ólöglegu vímuefnin, en það svo sannarlega ekki. Það getur dugað hálf tafla til að draga ungmenni til dauða. Gunni! Styðjum nýjar og öflugri forvarnir og fræðslu. Vaknaðu. Því þú átt bara eitt líf. Fellibylurinn Dorian náði landi á Bahamaeyjum nú síðdegis. Hann hefur náð 5. stigi fellibylja og íbúi segir erfitt að ímynda sér eyðilegginguna sem hann á eftir að hafa í för með sér. Dorian náði landi á Abaco og eyjum Bahamaeyja á 5. tímanum í dag. Vindhraði mælist 90 metrar á sekundu, þar sem hann sterkastur. Neyðar ástandi hefur lýst yfir á eyjunum og íbúar á norðurhluta eyjanna hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Þá hefur ferðamönnum verið gert að yfirgefa eyjarnar. This one is really terrifying because again like This is the most powerful one I've experienced in my life. Last one we had was back in it was 3 years ago almost. That was like a category 3 and that was terrifying. That lasts about 12 hours and this one is projected to last between 30 and 36 hours and with sustained winds of about 170 miles per hour. Emmanuel hefur þurft að koma sér og fjölskyldu sinni í öruggt skjól. En hann býr á eyjunni Freeport á norðurhluta Bahamaeyja sem við Apago-eyjar. Hann segir þó að innviðir séu byggðir með fellibylji í huga. The construction is basically built for hurricanes, especially in the more high-end areas. Even like the low-lying areas is the most one really get destructed more because they're like sea level. Emmanuel segir erfitt að ímynda sér hve mikil eyðileggingin verður. Hluti eyjanna hafi enn ekki jafnað sig að fullu eftir fellibylinn Mattia sem gekk yfir Bahamaeyjar árið 2016. It's going to be bad. I mean like the last one we got was bad and it's I mean this island itself we still hasn't recovered from that as yet. And that's like 3 years ago. So from the economy aspect of it it's only hard to imagine at this point if it was to come at the speed it comes with because again it's going to be terrifying just that Not much speed for the length of time you can have it, so I'm just optimistic, but realistically it's going to be rough. Segir þú 5. stigs fellibylur, hvað þýðir það? Það þýðir það að vindur hann fer yfir 137 hnúta eða 70 metra á sekundu, en fellibylurinn þeir eru svona flokkaðir í 5 stig eftir vindhraða. Og eins og við komum fram að þá þetta hæsti flokkurinn og veðrinum sem fylgir honum í raun og veru ekkert að lýsa öðru en hamfara veðri.
Og ef við skoðum aðeins svona hvernig þessi fellibylur kemur til með að færa sig næstu daga, þá kemur hann til með að svona þoka sér hægt og rólega yfir Bahamaeyjar núna næsta sólarhringinn og svona fer hægt og rólega í norðvestur. Og síðan á hann að breyta stefnu og fer síðan yfir Flórída eða svona framhjá austurströnd Flóridaskagans næstu tvo daga. Svona ef að spár ganga eftir þá verður þetta kannski svona í kringum 50 kilómetra austurströndinni og síðan svona hægt og rólega dregur úr honum og á fimmtudag og föstudag þá á hann nú kannski að fara í norðaustur og kemur þá að ströndum Georgi og Carolina fylkjum en eins og spár er í dag að þá á hann ekki að koma ganga á land þannig að við skulum vona að það gangi eftir. Hvað verður hér næstu dag? Það gert ráð fyrir því að það verður svona bara sama veður eins og hefur verið í dag. Norðaustan átt og þungbúið og einhver úrkoma fyrir norðan en sólar blíða hérna, sunnanlands. Takk fyrir það, þú verður betur yfir þetta eftir í veðurfræðatímanum. En plastið sem slíkt ekki vandamál heldur hvernig við notum það. Þetta segir umhverfisráðherra. Frá og með deginum í dag mega verslanir ekki afhenda burðarpoka án endurgjalds. Umhverfisráðherra ýtti árverkni ártekinu plastlausum september úr vör í þriðja sinn í dag. Í Ráðhúsi Reykjavíkur gafst fólki tækifæri til að kynna sér fyrstu skrefin við flokkun plasts og hvernig megi draga úr notkun þess. Átakið er sett á fyrsta degi nýrra laga burðarpoka, en frá og með deginum í dag er óheimilt að afhenda burðarpoka án endurgjalds, líka litla plastpoka undir til að mynda grænmeti og sælgæti. 1. janúar 2021 verður svo alfarið bannað að afhenda plastpoka í verslunum líka gegn gjaldi. Íslendingar henda það bil 70 milljón plastpokum á ári hverju, sem eru 1120 tonn af plasti. Hver plastpoki einungis notaður í 25 mínútur að meðaltali. Niðurbrot eins plastpoka getur tekið mörg hundruð ár, en plast er slitsterkt svo það hverfur ekki eða eyðist við náttúrulegt niðurbrot. Plastið sem slíkt er ekki vandamáli. Plast er alveg gríðarlega sterk, létt og endingargóð vara sem að hefur meðal annars verið mjög mikilvægt til þess að varðveita matvæli og margt fleira. Vandamálið er hvernig við notum plastið. Einnota plast er vandamál og það hversu mikið við notum af plastinu. Það er í rauninni vandamálið en ekki plastið sem slíkt. Fréttastofa fór í Kringluna í dag en þar var nánast leitun að fólki með plastpoka í hönd. Eru þið byrjuð að rukka fyrir plastpoka? Við erum byrjuð að rukka fyrir plastpoka, já. Hvað rukkið þið fyrir plastpokan? 30 krónur. Og hvernig hefur fólk tekið í þetta viðskiptavinir ykkar? Bara mjög vel. Fleiri að koma með fjölnota plastpoka og það er bara glæslegt. Bara mjög vel sko. Ég hef ekki fengið neina kvartanir. Nei. Hefur þú tekið eitthvað eftir að fólk sé meira að koma með eigin poka eða er það að neyta plastpokanum eftir að þið byrjuðu að rukka? Já. Þannig að leið og heyra við kannski erum að rukka fyrir plastpokana þá segja nei. Síðan ef þið bara finna út að það eru plastpokar til að byrja með þá hafnaði og líka fleira fólk er núna komið sinni eigin poka. Tökum eftir bara strax í dag að fólk er að kaupa minni plastpoka og þannig að þetta er að minnka plastpokanotkun bara strax í dag. Það er alltaf bara mjög skilningsríkir og bara taka við líða. Hvað finnst ykkur þetta? Þurfa núna að rukka og svo þeir verið alfarið bannaðir? Mér líst bara mjög vel á það sko. Ég skil ekki af hverju það ekki búið að gera það fyrr. Í dag eru 80 ár síðan seinni heimstyrjöldin hófst, mannskæðasta stríði sögunar. Forseti Þýskalands bað Pólverja fyrirgefningar við minningaratöfni í Póllandi í dag. 250 þjóðhöfðingjar og ráðherrar voru viðstaddir. Klukkan 5:40 í morgun birti þýska útvarpið ávarp sem Hitler ríkisleiðtogi hefur sent þýska hernum. Í ávarpinu segir hann að Pólverjar hafi neitað að leiða friðsamlega til lykta deilur Þýskalands og Póllands og gripið til vopna. Þýskur her veður nú inn í Pólland á þess að styrjöld hafi verið yfirlýst. Allsherjar hervæðing hefur verið fyrirskipuð í Bretlandi og Frakklandi. Á þessum orðum hófust útvarpsfréttir ríkisútvarpsins 1. september 1939. Þegar Þjóðverjar réðust inn í Pólland hafði þýska ríkið undir forystu Adolfs Hitler þó þegar lagt undir sig stór landsvæði. Þýskir herir höfðu ekki verið í Pólland nema örfáa daga þegar tekið var til við að myrða ákveðna þjóðflagshópa. Bretar og Frakkar lýstu stríði á hendur Þjóðverjum 3. september og fylgdu fleiri ríki í kjölfarið. Áætlað er að stríði frá 1939 til 1945 hafi kostað 70 til 85 milljónir mannslífa og af þeim var aðeins þriðjungur hermenn.
250 þjóðhöfðingjar og ráðherrar víðs vegar að úr heiminum, þar á meðal forseti Íslands og forsetafrú, er í pólsku borginni Vílún, þar sem fyrstu sprengjurnar í styrjöldinni féllu fyrir 80 árum. Þar hefur tímamótana verið minnst. Prilicjóa kjett of hjaram í ataku na Vílún. Prilicjóa kjett polskými ofiarami nemecký tyranní i proše o přepačenie. We also remember the 16 million Americans who left the peace and comfort of their home to fight to liberate Europe. They stood against evil. And over 400,000 young American men, including thousands of Polish Americans, gave their last full measure of devotion for their country and the peoples of nations they did not know. Mamy w ostatnim czasie do czynienia nawet w Europie z powrotem tendencji imperialistycznych, ze próbami zmieniania w Europie granic siłą. Z napadami na inne państwa, z zabieraniem ich ziemi, z niewoleniem obywateli. To nie jest recepta na zachowanie pokoju. To jest prosty sposób na rozzuchwalenie agresywnych osobowości. To jest prosty sposób na to, by dać de facto przyzwolenie na kolejne ataki. Útgönguspár benda til þess að þjóðernisflokkurinn Alternative für Deutschland AfD verði næst stærsti flokkurinn í tveimur sambandslöndum Þýskalands að loknum kosningum í dag. Stjórnarflokkar tapa fylgi bæði í Saxlandi og Brandenburg, en þrátt fyrir það eru kristilegi demókratar enn stærstir í Saxlandi og jafnaðamenn í Brandenburg. Ýmsir höfðu spáð því að AfD gæti orðið stærsti flokkurinn í báðum sambandslöndunum, en nú lítur ekki út fyrir að svo verði. Einn af leiðtogum jafnaðarmanna, Manuela Schwesig, segir samt að við Deutsche Welle að hún sé slegin yfir horfunum. Það sé ógnvekjandi að flokkur eins og AfD höfði til fjórðungs kjósenda. Mikil andstæða við enduropnun kísilverksmiðu og frekari stóriðju í Helguvík meðal bæjarbúa í Reykjanesbæ. Slíkt vont fyrir bæði menn og málleysingja, segir íbúi sem fréttastofa tók tali. Stakksberg, dótturfélag Arion banka og eigandi kísilverksmiðunar áformar að koma henni í gang á nýja á næsta ári. Arion banki tók yfir verksmiðuna þegar United Silicon var gjaldþrota. Þá áætlar einnig hlutafélagi Thorsil að opna aðra kísilverksmiðu í Helguvík, umtalsvert stærri en verksmiðu Stakksbergs. Samtök andstæðinga stóriðju í Helguvík söfnuðu í byrjun árs 2700 undirskriftum sem óskaði eftir íbúakosningu verksmiðuna tvær. Sú undirskriftasöfnun var metin ólögmæt, en bæjarstjórn áformar að leyfa íbúum að kjósa áramótin. Afstaða íbúa var nokkuð afgerandi þegar fréttastofu bar að garði. Hefur þú fundið fyrir einhvers konar mengun eða lykt frá kísilverksmiðunni? Já, aðeins. Ég enda bý frekar aftarlega í Keflavík, en já, ég hef alveg fundið fyrir því. Já, ég á heima á bakvið. Og það finnst alveg svakalega lykt hann yfir. Það var bara óloft sko og ég náttúrulega, já, ég náttúrulega finn ekki mikla lykt en maður fann að lofti var ekki eins hreint eins og það átti að vera sko. Sko ég held þetta sé ekki gott fyrir hvorki íbúa né aðra sko, né náttúruna sko. Hrossin sem aðna milli Garðs og Sangeris, eða hérna bara játtuna Garð, þau, það fer illi þau. Þetta fer illi menn og máli syngja sko. Það gerir það bara. Hvernig myndi þið lítast á ef að verksmiðan myndi opna aftur? Ekki vel. Já, bara líka út af þessu að vera að finna lykt af okkar mengun. Man finnst þetta hafa verið farið þarna með offossi og bæði það skildi hafa kviknað tvisvar í verksmiðin á mjög stuttum tíma. Þetta eitthvað sem á bara ekki heima í byggð. Hvernig heldur að bæjarbúi myndi taka í það ef að þetta að... Aftur nættur? Já. Sko, ég svolítið hrædd að sé einhverjir gosar sem að opnaða, sko. Þetta bara ekki nógu vel að staða þessu, held ég. Það þarf engan sérfræðin til að sjá það. Járn úr íslensku hráefni búið til í fyrsta sinn í 1000 ár á járngerðarhátíð á Eiríksstöðum í Haukadal. Allir sem vilja geta reynt sig í víkingahandverki líkt á járn- og glerperlugerð, vattar, saum og flatbrauðsbakstri.
It's just gonna flip if you hit it. I don't know if you want to try or not. Þetta er hugsað þannig að fólk fái að koma og, taka í og prófa að fóðra eldin í járngerðinni, prófa að hamra glóandi járn og sauma vattarsaum og baka sitt flatbrauð sjálft yfir eldi og svo framvegis. Þannig að við hugsum það þannig að fólk fái að taka þátt. Ekki bara skoða eins og við gerum á söfnum, heldur líka bara að prófa að, upplifa sjálfur hvernig það að, gera hluti eins og þau voru gerðir hérna í fornöld. Hátíðin nú haldin í fyrsta sinn og sótt af handverksáhuga fólki og sérfræðingum frá Íslandi og útlöndum. Undirbúningur hefur staðið yfir langt skeið og sumarið færði í að búa til kol úr við úr Kjarnaskógi á Norðurlandi, safna mýrarauða til járngerðar og prófa leir úr íslenskum jarðveg til opnagerðar. Víkinga glerpöllugerðina byrjaði ég sem sagt 2013 og vann þetta verkefni ásamt fornleifafræðingi sem heitir Margrét. Og við öflumum okkur sérst gagna fornlega fundi af svona ofnum og svona svæðum og ég teslaði saman sérst víkingaofni til þess að endurskapa hvernig það var hægt að gera glerpöllurnar. Byggt á fornlega fundum og vitneskju landnámstímann og eftirmynd aðferðar þeirra tíðar þannig endursköpuð. Þó eru skiptar skoðanir og oft þörf á að geta í eyðurnar til að geta gert það sem víkingar gerðu áður. Það alltaf spurningum um túlkanir. Það geta verið mjög ólíkar. Það skipta skoðan hvernig það á að gera hlutina. En þetta svona eins nálægt og hægt að komast með hvernig þeir voru að gera þetta. Og það var mikið að vera í sportun í dag eins og yfirleitt á sunnudögum. En það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir hér á eftir. Sara Björk Gunnarsdóttir ánægð með ungu leikmennina í fótboltalandsliðinu. Ísland tekur á móti Slóvakíu undan keppni EM annað kvöld. Fyrsta þrennan í úrvalsdeild Karla í fótbolta þetta sumarið var skoruð helgina. Frábær tilþrif sáust á öðrum keppnisdegi HM Karla í körfubolta. Og við komum víða við í motorsporti. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá rétt eftir annað en að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Mál einhverf 6 ára drengs sem gleymdist í rútu klukkustundum saman er nú til skoðunar hjá lögreglu. Starfsfólk frístundaheimilis fyrir börn með sérþarfir gerði mistök og foreldrarnir þora ekki lengur að senda son sinn þangað. Margdæmdur ofbeldismaður hefur verið ákærður fyrir að koma barnsmóður sinni ekki til hjálpar þegar hún lést úr ofneyslu fíkniefna. Stór átaki gegn fíkniefnaneyslu ungmenna var hreint úr vör í dag. Fellibylurinn Dorian hefur náð efsta stigi og gengunni yfir Bahamaeyjar. Íbúi þar segist kvíða næstu klukkustundum. Bylurinn sé mun kröftugri en aðrir sem hann hafi upplifað. 250 þjóðarleiðtogar komu saman í Póllandi í dag til að minnast þess að 80 ár eru liðin frá byrjun seinni heimsstyrjaldarinnar. Forseti Póllands notaði tækifærið og varaði við heimsvalda tilburðum í Evrópu. Þá þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verum okkar uppfærður allan sólarhringin. Hafið það gott og verið sæl.